sapanu hati. Sajak bapisah jonan lamo indah taniai babaliak lai. Malie contoh kanan sudah mancalia tua kanan manang hati ragu sayang berubah sirih babaliak bakeh gagang. Nan malie adia ba manual hati ragu pikiran bimbang cangguang da lape dari badan di mabana adia tasingguang antah ko ado asuangan urang antah ko denai salah sampaikan. Bukannya udah salah kato indah puluhan suangan urang salah di badan manangguangkan hati ragu batin tak seso taku ijo jame bacampur gamang ayam kok pulang kapautan. Usalah adia bahati ibu cinta ka adia sapanu hati. Sajak bapisah jonan lamo indah taniai babaliak lai. Malie contoh kanan sudah mancalia tua kanan manang hati ragu sayang berubah sirih babaliak bakeh gagang. Nan malie ade aba manuang hati ragu pikiran bimbang cangguang da lape dari badan di mabana adia tasingguang antah ko ado asuangan urang antah ko de